masakit ang chan pose. Masakit ang chan pose. Masakit ang balikat pose. Tapos, excited pose. Tapos, fantastic pose. Fantastic. Okay. 5, 4, 3, 2, 1. Ay, okay. Isa pang pose. Ayoko na magpasulo. Ay, tapos ganun ka pa, o ganun. Tingnan mo ko, ganun. Stop, chin up. Look here. Okay. Kuya. Ganun ka naman. Chin down. Okay, smile. Smile, okay. Ay, tapos, hawak sa chin. Tingin dito. Be smart. Suplada style. Suplada. Hindi suplada yan, inaantok yan. Suplada style. Tapos bagong panganak.